Trong bari sekang kokri mani tongo. West Zone Vice Chairman Sudir Deborma bo lukurokno chubachu khlainai haphangni phasingtwi bai baksono sangbai thangni rangbai bo chubachu khlainai hini kokri mani tongo. Bai khlaino lukurokno bahaino chubawi bo tongo tabuk sakjora Sudir Deborma. Yang 17 pekar jula amchai beheri parao box culvert khlaijagwi tongo. Boni kokri mani twino kamio lukurokni kahamni bagwi. Jongbari sekang lukurokno kokri mani tongo aboni bagwi no bo tabuk o samungrok khlai tongo. Lukurokni samo bachawi lukurokno bahai khlaiwi chubachu khlaiman abo salbrum no sak tharjak West Zone Vice Chairman Sudir Deborma. Amhai khlaino bo kokri mani kokno narwgwi lukurokni samo bachawi lukurokni jwngjal rokno khwnawi jwngjal kakriwi bahaikhe lukurokno chubachu riwi man. O sak tharmung bai no lukurokno chubachu khlai tongo West Zone Vice Chairman Sudir Deborma.